Oh, dat is zoe'n dialoog. Also, ich bin spaziere gegange langs ein Beek. Un darum hatt ich dao e Gedichke drop gemaakt. Ich mót ins kieke, of 't uch gevèllt. Vör kottem ging ich in de Week vör mich spaziere langs ein Beek. Häör Ruusche miek mien Nerve ruhig un mich woort um 't Hart ganz leeg. 't Ging mich dobie door de Kopp: Wo fingk ze aan? Wo huurt ze op? Weil dat ich noe hie wiete woll, hou ich de Mond vervrore voll. Un 't woor mich, wie ich zoe ging, als wenn se Antwoord geve ding. Un die toog mich hou häöre Sinn. 't Hlore Körke woor hie drin. Drum han ich, wat ze zoe gezaag, hei noe ins op Papier gebraach. Wovon aaf kums doe, Beek? Oet der Sjoet von de Eerd. Wat bös se mer naat? Dat is zoe mien Aard. Doe bös al zoe flök. Dat zal waal, han drök. Woróm hes se kien Tied? Miene Weeg is zoe wied. Un noe löps se daheer door 't Land, krütz un queer. Jao, wat dees se dan doa? Breng de Mensche mich noa. Wat hes doe al te geve? Ohne Water kee Leve. Zag, wann höls se ins hü? Zoe oet mich eroet nie. Wöt's stell, Beekche, noch. Doe Mensch ävver och. Also.